Aytma d istma, mrḥba bikum dar iselman. Fjjijat ad yurd kabab d lkuṭlit, asaka gan ccwa, ad ḥtta iselman gan ccwa. Lmuhim bnadem a icwu kra. Mrḥba bikum dar iselman, dar ccwa. Mrḥba bik a Saɛid Amenzu, ula ḥtta kiyya a Racid Utanalt. Ayna trast txelleṣ mur di tuckim dar iselman. Ha calaḍa. Wallah a sidi ar tmmim. Tamaxirt ṣafi. Kra n calaḍa. La quwwa illa billah. Aya tawi. At yafasi, aya tsadax cta ɣ ddawrt n amaẓlmad. At yafasi, waḥq Rebbi bla fasi. Lmuhim fjjijat, mrḥba bikum.